Kia whakawhiti atu tātou ki te Whare Pāremata ki te kōrero ki te kaiārahi i ngā kākāriki ki a Mārama Davidson, otirā Mārama e ai ki ngā kōrero, e hoa kua kuia koe ināianei, kua whānau mai te tuatahi o āu mokopuna. Ā, ko tērā mokopuna te pito o taku ao katoa e hoa ai, ka tae mai ahau ki te wā karani māmā, nōku te honore e hoa, kia ora. Engari te titiro atu e hoa kua kore te tangata e mōhio he karani māmā koe, he kuia koe, inā hoki te rangatahi o te āhua. Hoi anō rā e hoa, tuatahi ko ngā kaiako e porotū ana āpōpō, kei te tautoko koe i a rātou, kāre rānei koe i te tautoko, he aha ai? Kāre kore ai ka tino tautoko ahau, ka tautoko ngā kākariki ki ngā, ki ngā kaiako o te ao. Rō te wā, ka inoi ngā kaiako ki te kāwanatanga mō te āwhina anō. Āe, me whakapikia te pai ki ngā kaiako, ā, mō, he roa te wā, ā, he mahi pai, he mahi kaha ki ngā tamariki, ki ngā hāpori, ngā whānau hoki, mai te tīmatanga. Ā, nō reira, āe, ka tino tautoko ahau. Tāua tahi kei te tautoko, he mahi nui, nē, he mahi nui tā ngā kaiako, ko te whakaako i ngā tamariki, te poipoi, te penapena, te āta whakatupu, engari kei te whakawhiwhia ki te pīnati noa iho, nē? Āe, he, he mahi whakahirahira ki waenganui i ngā whānau, ngā hāpori, ā, te mahi whakahirahira, te mahi pai, te mahi kaha, ā, nō reira, and he roa te wā ka inoi ki te, ki te Kāwana mō, kāwanatanga mō tēnā āwhina, engari, kāre anō kia ea, ā, me whakapikia te pai, ā, me whakapikia te kaha ki a rātou. Nō reira, ka ahu atu tāua ki te tahua pūtea a te rā pare nei, he aha kei roto mō te Māori? Ā, kāre anō kia kite i te mahue pūtea i tēnei wā, engari ko ngā. Tino whāinga o ngā kākariki ki te whakamana tangata, ā, pērā ki te mahi kua mahia kē e taku hoa a Jan Logie me te mahi ki te whakakati i te tūkino i ngā whānau, ngā kainga, ā, pērā ki te mahi āwhina mō te whānau kainga kohe, kaina, kainga kore, ā, pērā ki te mahi ki te whakamana tāngata E ai ki te rīpoata o te Welfare Expert Advisory Group, ā, nō reira, he kare anō kia mutu tērā mahi ki te whakamana tāngata, ā, ki te tiakina Papatūānuku, ā, ki te hāpai i ngā wawata o te iwi Māori, ā, nō reira, he mahi kei te haere tonu, ā, me, me taihoa mō tērā pūtea tūturu ā te rā pare. I kōrero koe mō te tiaki i a Papatūanuku, mō te tiaki i te taiao, te āhuarangi, kāre ngā tauira i haere ki te kura i tērā wiki, ana kia pai ai tā rātou porotēhi i tēnei take te tiaki taiao. E whakapono ana koe he pūtea kei roto i te tahua e hāngai ana ki ngā kaupapa tiaki taiao, tiaki i te āhuarangi? Well, kua takoto te mānuka i ngā taiohi huri noa i Aotearoa ko te panonitanga o te āhuarangi te tino take i tēnei wā, nō reira me mahi tahi te kāwanatanga me te iwi Māori kia, kia whakamauru tēnei taniwha, nō reira āe, ko tērā tētahi o ngā tino take o te Pāti Kākariki, o tēnei kāwanatanga, ā, me te mahi a taku hoa Minita Hēmi Shaw, āe, me whakarongo ki a rātou ngā taiohi o Aotearoa. Tēnā koe e te māraikura, Marama e mihi atu ana ki a koe e kaha nei, e kaha nei, e kaha nei, nō reira tēnā koe, nei te mihi a te karere ki a koe. Kia ora rā.